Lilong Haureibi Mayai Lekai Deleba, Yum Amada Sakang the Basina, Nomai Kapsilam lay. Lilong Haureibi Mayai Lekai Deleba, Lake Kedraba Wang Mayum Kalamodingi Yumda, Narang Ahing Nongay Matung, Pung Ama Minute Kuntrarum Tarakba Aduaida, Sakang the Basina, Nomai Round Kaya Kapsilam Lehairi. Sakang the Basina Nomai Kapsilam Baduda Yum Adu Labor Garis in the Pantuna, Akai Atoi Tuan Batanatana, Haidorak Maruna, Yum Tangana Labor Yum the Su, Nomai Maruna Panbagi, Dakpum Kaya Ladam Ki. Tawdok adugi matangda laikai gi miyam amadi club ki miyoi singna phungdorakpada yum adugi miyoi singda apen penda leirabasu laikai gi ahal lamal amadi club ki miyoi singa wari sanaduna apen penda adu sumthok sumsingi khudong saba ama supi bidana numidang athengba miyam tumna hibna khraba matamda mi kungna taba mafamda nongoi kapsilamba si matung tawbidana basu apel tawrakli Sakang the basing nongoi kapsilam liba yum aduga hek thangnana heart ki patient su lay hairi Asigumba mi kungna taba mafamda nongoi kapsinduna miyamda aki akhang matungda amuk hana tawbigano haina laikai gi club amadi miyamna phongdorakli